Tobi berjemur dulu om tante. Tobi lagi batuk-batuk. Cian. Sebui sayang ya. Potong sabun. Ya, bentar, ntar mama ambilin. Nanti mama ambilin. Kena tangan tapi ya. Iya. Ya mah. Iya, ntar dulu kan lagi jemur dulu. Coba balik belakang dulu, ngadap ke pintu dulu ya, biar belakangnya kejemur. Pintar. Biar cepat sehat ya sayang ya. Dijemur sama cuciannya Tobi ya. Kenapa? Kukunya sakit hari itu kayak gitu. Nanti mati. Dan ini ada halus-halusnya. Oke. Hah? Ini manimu. Apa lagi? Apa lagi? Makan yang benar gitu.